Yan, ngunyan, uya ang hapot. Pilipinas, good morning! Luzon, Visayas, Mindanao, good morning! Balik po kita sa programa. Digdi naman kita sa anghapot ngunyan pong aldaw. And siyempre naman po sa mga kababayan po natin. Yan, para po sa mga kababayan ta. Ang mga hilangkan atay, arog po kang fatty liver disease, alcoholic hepatitis, cirrhosis, mga helang nadarakan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon nin taba. Tapos ang kaugmahan kundi ka mo magbabago asin tanganing maugma na tay. Kaya ipuhan sa bayan nin proteksyong Liver Aid. Liver Aid Silymarin Capsule. Ang Liver Aid Silymarin Capsule para sa salud asin proteksyon ka na tay. Hindi may Silymarin na hali sa herb. Natural kaya ligtas ang Silymarin kan Liver Aid. Antioxidant na probadong epektibo sa pagtaunin proteksyon sa oral daw na pag-inom kan Liver Aid, pwedeng mapugol o mabawasan po ang danyos na sa atay. Ka-epektibo man ang Liver Aid sa pagpugol sa pangubag kayni. May bisyo man o wala, may uminom mo dahi, mas maray po na isabay ang Liver Aid Silymarin Capsule oral daw para daing tama na tayo mas enjoy ang pamumuhay. Kaya Liver Aid lovers, mag-Liver Aid na para sa baskog na tayo. Ang Liver Aid Silymarin Capsule mabakal po sa gabos ng mga panginot na botika, drugstores nationwide. Alright! Para po ni VP Henry Maceda, kung sa dong kaibanan giraray, Mark Diladeng iba, sadit sana pero tiyan. Good morning kay Kap Danny Ballester, kan Barangay San Isidro, diyan po sa Santo Domingo. And then, siyempre, naman po sa mga kababayan po nato na nag-antabay kan mga pagsuspindir kang klase. Gusto naman yun ng long weekend, ha? Yan po, tabi, mga tugang. May mga nagsuspindir po na lokal na gobyerno. Uliton ta po, mga tugang, as per, information na nakala po kang DCGB asin kan DCGB News Online, mga tugang, may mga munisipyo na nagkaigwa po ng pagsuspindir kang klase dahil po sa maraot pong panahon asin padagos po mga pag-uuran po pagkasubago. Ang ngayon po na nagsuspindir, mga tugang, ang Legazpi City, all levels, private and public, sinuspindir po ang face-to-face classes. And then, yung munisipyo Candaraga, all levels po yan, private and public, pero may laog po mga tugang so mga empleyado kang gobyerno. Sa UWAS, suspendido po ang klase all levels, private and public, sabi po yan ni Mayor Jan Trinidad. Rapo-Rapo, Albay, all levels, private and public. Hobilyar, all levels, private and public. Kamalig, iyo man po tabi. Manito, all levels, private and public. As in sa Bakakay, shift to modular learning, all levels, private and public. Hiring man ang Pulangi, all levels, private and public po ang suspended lang klase. Kaya po tabi, ang pinaka-updated na mga tugang na mga munisipyo na nagkaigwa pa ng suspension ng klase, talaga pong iyon na po yan, ngunyan ang sitwasyon. Salamat po kita kunyan.
an bagyo day po sa tuya naka-apektar ki Dakula. And hopefully duman sa mga aragyan man day man makadanyar. Sa ibang mga lugar, mga tugang ka mga nakaging aldaw, habang papalaog po itong mga bagyo, itong bagyong si Krising, may mga areas po kita dyan sa may partikan Visayas na binaraha. And then kasudma, paglaog niya, kinukuso mga tugang ang Eastern Samar, may mga pagbabaha. Pagkatapos dyan sa may parte bukan, Masbate, may mga recorded mo baga sa tinampo na nag-aragi. Ano daw yan? Kaya diyan ka ma-realisar mga tugang na overwhelm ang kali. Yung mga outflow, mga tugang nakakasurulat. Dahil nakakaluwas ang tubig. Kaya duman po sa mga kababayan lalo pang nasa baba, ay talagang magkakamasa para po ng problema. So, hopefully, maresolvera na po yan. May nariparo ka diyon kasubago, so sige na suuran, matindi, itaas na sa tubig, pabuko-buko na sa tubig dyan sa may gilid sa kanto, dyan sa Imperial Court. Pero, pagtaod-taod, nawara man sana harog sana ka na din. Madali na mawala mga tugang, makabulos na tulos sa tuya po ng mga tubig sa waterways para na makaperwisyo. Okay? Iyo pa yan ang mga pag-arog po ka ng mga may pag-uuran. Iyo na po yan sa mga pigabarantayan na posible nga yan na magkaigoning mga dagdag na hilang. Di ba? Lalong-lalo na pipagiyat sa mga, lalo kung nagbabaha o yung leptospirosis naman. Kaya po tabi, bat na yan ang sa tuya pong mga salud para po day kita magkaigwan ng problema pagabot po kanal daw na magulpi kita. Ayan po adi. Papa Mar, daing ngayang kunyan, daing laog, kaya pwede nga bawiun subalon. Nangyari sa iyo. Kunyan tabi, madagos an mga an mga pagmamonitor ngunyan ka sa tuya po ng mga disaster officials, tayo man po yan ang kasuguan mga tugang kang kaya pinairarom nga ni mga tugang sa pinairarom sa pigapon niya tong blue warning, di ba? And then red warning kan may signal na, may red warning na sa nagkapera pong lugar, lalo dyan sa may parte mga tugang kang Northern Luzon, Cagayan area. At ang primero ko taka itong target ngaya na pwedeng agiyan ngaya, duman ngaya sa kunyan, duman ngaya sa extreme Northern Luzon. Kaya lang medyo buminugso kidiit, nag-west northwest, kaya yun po yan. So Cagayan ang pigtutumbok. It's either mamayang gabi or bukas ng madaling araw. Yan. Good morning kay Kagawad Jerry Thomas. Yan. Para po sa mga kababayan may liwanag na baga, diba? Lamang diretso na yan na pag-init. Dahil governor, mainit ang gilig di Papamar. Hopefully, mag-init na, tangani na makapadagos na kita sa tuya po ng mga dapat na giribon. Bula sa mga konstruksyon naman, baad kong yan, magkaigwaning problema. Alright. Papa Mar, tama ba yung narinig ko sa balita mo kahapon na pwedeng salidahan ang pandok sa ID kan Pilsis? Anong salidahan ng pandok? Hindi. Yung balita po na ito, mga tugang follow-up ito kamapag-ribat dyan sa newsroom sa PSA kay Engineer Cynthia Perdis. And pinag-confirm niya na taday baga maiwasan na kung haloy nang na-issue sa imo, pigparalaag mo pati sa wallet yan, nagkakaturuklap na. Pagkatapos pagkatapos na magkaturuklap, mga tugang,
nagpulinaso picture mo. So iba man nga ni, dahil man kursunado sa picture. Pasalidahan ta ngaya, ay pwede po yan tabi ma-proseso, magduman sa nakamo sa PSA. Pwede da pong salidahanan. Ngayon, dahil da ang bayad tabi, libre. Di ba? Libre daw. Nagani po na makunyan ng kamo, matunaw-tunawang kamo. Di ba? Okay, di. Mga ano yan, sa mga taga-tabay ta, mas nagdakol ngayon susakop kan signal, papamar, may signal number 2 na yan sa nagkapirang lugar. Anyway, duman po yan sa dumanang parte. Sa tuyang pigabantayan hindi ang mga pag-uuran, tabi. Ano? Pero magayon man ang mga lakda ko, ang coordination kan mga ano yan, mga alkalde, hasin kan mga Municipal Disaster Risk Reduction Management Council, including the cities and the province, mga tugang ta, may sarusindang karampag, di ba? Tangani po na ang paramount o kaya ang number 1 na sa inda pong kamautan is magkaigwa po ning kaligtasan sa inda pong mga constituentes, particularly ini pong mga estudyante. Alright, mga dugang-dugangan ta na mga istoryale po dyan sa luwas. This time mga tugang nasa linya sa tong mga pagiriba, Baby Angel Mustasa ang satuya pong makakaibanan. Baby Angel, good morning. Yes, good morning, Sir Mar. Good morning po yung mga paraan tabay. Ano? Ang location ko ngayon, Sir Mar, niyaw na ko digdi sa Sitio Tagungtong, kana Barangay Taysan, Legazpi City, kung saan nasubagong early morning, Sir Mar, may ruminasay digding porsyon ka na daga sa may Sitio Tagungtong. And sa ngunyan, Sir Mar, niyaw na digdi ang mga personahe sa Department of Public Works and Highway 2nd District Engineering Office. Nangyayanatig di Sir Mar sa pagharali kay itong may mga kahoy kaya Sir Mar na po na nakaulang sa door lane kang Tinampo. Nangyayanatig di si 2nd District Engineer Warren Azotea. Same parte yan? Same parte? Sa Sitio Tagungtong po Sir Mar, na Barangay Taysan, Legazpi City. Tagungtong? Opo. Sa may inutan lang bagay ni Sir Mark ang kung pasiring ka digay sa may Barangay Taysan, sa inutan lang inikan sa rong sementeryo sa may baba na parte. Ari lang si Tugnaw sa inutang kaan. Iba pa ito, Sir Mark. Iba man ito. Opo, ini Sitio Tagungtong. Tagungtong. Ano yan? Opera dyan sa daga? Ano, may igwapang mga nagkaturumba dyan? Pero kung nagrasay na daga, Sir Mar, may apektadong linya kan kuryente. Pero wala man, ang good news dahil ang wala man kay residents sa digding apektado. Ayun. And then sa initial kang pagkipaghuron kay DE Azotea, sabi niya, ininaan na orden ka na subo naman inini Albay 2nd District Congressman Kaloy Loria. At then ang sa intang Regional Director na si Regional Director Eduardo. Opo, na i-fast track na ini yung alat mo na pa. Di ko na ako garing ni DE Warren na pa-interview pa. Sana ang nag-supervise si Sir Mark kaining pagharali po. And then ipinag-order niya kasi bago na dangog po. Magkuha ng equipment ang aning haraliw na itong may parte kay Sir Mark Inyog na sabi niya posibleng kung magpadagos pa ang pagbagsakan makusog na uran. Posibleng tumumba pa ini Sir Mark. Kaya turutod-tod lang, pag-abisuhan tayo mga motorista na medyo maghanap na kamo ng alternatibong agihan dahil sa panag-abot itong equipment na pigpapakuha ni DE. Possible pa man ngunyan Sir Mark, pero tagtaod lang, posibleng maapektaran kay ni ang sarong lane kan pasisiring digdi sa may hali sa Albay, pasisiring sa Southern Park ng Legazpi. Ayun, no. Possible man. Apo. Yan, pero mag-ingat sana. Mag-ingat sa ngunyan po Sir Mar, nagbabagsak pa digdian uran, pero alinta na itong pagbagsakan uran para digdi sa mga personahe sa DPWH 2nd District Engineering Office. Kaya duman sa mga mag-aragi digdi Sir Mar, medyo magtaga-luway-luway na lang kan sa inyong pagpadalagan. May mga nakaantabay man digdi yung ambulansya kasi giti sa mantigahagad Sir Mar. Pero as of now, passable man ang area.
And dyan lang sa may Southern Park ng Legazpi, wala ni supply ng kuryente, Sir Mar, dahil sa nagkapirang poste ni Digdi, and tuminumba dahil nga ni sa warang patod na pag-uran, poon pa kasubang Digdi sa sitio Tagungtong, San Barangay Taysan, Legazpi. May nagdiyan naman na taga-Aliko. Di pa ako, Sir Mar, na nahihiling na mga friends from Albay Electric Cooperative. Ayan. Dapat sigurong daing din niya tapos itindog lang din sa poste. Kaya pala nora kaming kuryente kasubanggi. Yan ang dahilan pala. Mga anong oras na nangyari yan? Mahanap ako yung Sir Marcy, residente po. Ayan, Tatay, good morning po. Sa DCCB, mga anong oras po ininari pa rin nindo na buminagsak po ini nga parte? More or less 3 a.m. Oo. More or less 3 a.m. da po, Sir Mar. Ining kahampang mismo riging tindahan. Iyo ang wala man Sir dyan kinakakiharong na naka-istan o Oo. Permi-permi na po ini tataligi pag may mga pag-uuran, nagla-landslide po. Oo. Iyan, Sir Mar. Mga around 3 a.m. pa pala po ni Kimaaga nangyari. And kada bes mananggada po na may pag-uuran na makusog, nagrasay ining daga digdi sa may porsyon kan Barangay Tagungtong. Tigahanap po ni Sir Mar na councilman siyempre sa part ninda, baka may mga intervention man sindang gigibuhon or pero ang nagmamandig di Sir Mar pati sa traffic ko nga ni ang mga personahes na kanda DPWH Second District Engineering Office. Iyo, madali yun, makadalagan tulo subak ko. Iyo nga ni Sir Mar, nahiling mo sa pigsan ko po sa imo. Hiling ko na sa satellite monitor, may bako na tulos. Ayos man talaga si Ika man daw, so district engineer na mismo ang nag-supervise digdi. Okay. Iyan man da kaya po, Sir Mar, so sugo ni Albay 2nd District Congressman Saloy Loria, so Regional Director si RD Virgilio Eduarte, kan DPWH region. Yes, So, okay. yan po, Sir Mar, ang mga follow-up sa paman, ang mga sitwasyon haliligi sa luwas, iyon sa Mustad sa DCCB. Good morning, mga dugang. Salamaton, tabi. Yan, salamat. Good morning kay Dr. Cedric Daef. Sino nag-umusina si Dr. Cedric? Diyan na sa Batasan Pambansa. Ayan. Garo siya ang chief of staff ni Congressman Adrian Salceda. Good morning, Tabi, Sir Cedric. Good morning po. Ayan. And then siyempre naman po sa mga kababayan tao, may mga eskwelahan man na nagpaabiso na mga tugang kan suspension kang klase. Ang sa indang Arukening Zamora Memorial College diyan po sa Bakakay, dahil due to the heavy rainfall and in consideration of everyone's safety, all face-to-face classes are suspended today, July 18. Modular distance learning will be implemented for all the students. Halatundasan na po ang instructions from your respective teachers regarding module access and submission. In addition, work for both teaching and non-teaching personnel is also suspended today. Please stay safe and monitor our official page for further updates. Walang pasok. Iyon ang usong mo niya ng pagbarantay. Bueno, dugang tapo na istorya, mga tugang hali po dyan sa luwas. This time, kunin natin ang istorya po ang mga pag-iriba. Ang satuyang Field Commander, Chief of Reporters, Jimmy Nasalita. Chief Jim, good morning. Kumusta dyan? Hello. Yes, sir. Maray na aga tabi, Director Mar, maray na aga sa mga parantabay. Yaon kita ngunyan digdi na sa from Kamalig, yaon kita digdi sa may area kan Travisia. Undaway kita pasiring sa syudad kan Ligaw. Maaliwalas na ang kalangit nun tabi, Director Mar. Dahil nagkibag sa kiuran sa mga oras na ini. Digdi sa mamarana ang tinampo. Ano daw yan? Ano daw ang bertod kan suspension? Aday?
Pag kasubanggi, lifted na baga kan probinsya so suspension order. Oo. Pinurubok-bukan kan oran kasubanggi tapos maaga. Pag madaling araw kaya, nag-iba so sitwasyon eh. May mga heavy rainfalls na eh. Kaya O yan, kan natural. suspender kan klase man sa mga local government units sa arog kan sa mga nabanggit niya to Kasubago. Biglang nagbago na naman so panahon. Arog talaga ng panahon, pabago-bago. Parang si Bibi. Anyway, good news na ini. Sa diretso na arog kay ni na sitwasyon sa satuyang kapalibutan. Pasiring kita sa ligaw dahil ang taango niya napagaraman niya to na may groundbreaking ceremony tabi Director Mar kana bagong itutuglok na City Police station o headquarter para sa Ligaw City PNP. So dati so presente na pinag-ookupar na headquarter kan Ligaw City PNP ililipat na o mabalyo na oras na nahaman ining bagong itutuglok na police headquarter kasaning sa naman kan LTO district office Director Mar pasiring sa Albay PPO and dahil niya to sabot sa lokal na gobyerno kung ano na ang gigibuhon na plano para presenteng babayaan na headquarter kan pulisya dito sa Ligaw City PNP. Mientras tantong piglalauman ko tana na magabot da bisita na bagong asumir pa sa ng PNP Regional Director Police Brigadier General Nestor Babagay Jr. Pero nag-abiso sa informasyon na naaraman niya to digdi sa komandansya kan PPO na garima padara na sa nanin representative dahil ang taigwamanin na kaparehas na importanteng bagay na asikason mo niya na daw at PNP Regional Director tabi Director Mar. Day man narigudon dyan sa kunyan sa PPO. Wala pa nin informasyon na rigudon tabi Director Mar pero at may mga kambyada baga sa halangkaw na opisyal baka next mga lumampasan mga bulan baka igwanin pagbabago. Iyon. Tamagin si PNP Provincial Director Police Colonel Julius Anyonebo sabi niya na siya nga ni dahil nakakasiguro kung marating na maloy siya digdi o malipat man sa ibang lugar. Ayaw kung ang destino talaga. Come and go. Come and go. Ikaw nga ning naka-experience na sarong simana sana. May sarong aldaw. Yo. Sa mga chief of police, negative pa man kitang informasyon tabi, Director Mar? Ay, ito na, bago pa man sa nabagaso mga chief of police na nabaralyo pa, nag-baralyuhan sinda. Ayan, okay. So yan tabi, Director Mar, abangan na lang taon-taon doon pag tugay ganyan to kan groundbreaking ceremony kan bagong police headquarter sa Ligaw City, para sa Ligaw City PNP. Yan ang sa mga dagdag na informasyon from 3rd District, Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you very much, Chief Jim. Yan po tabi, duman sa mga kababayan ta, improving na. Naginit-init na ngayon sa nagkapirang lugar. Yan, so hopefully, magdire-diretso na po yan. Ayan, sa ibang lugar, mauran. Sabi ni Councilor Joey Maristela, mauran na aldaw ngayon tabi, mate. Yung sabi, mauran pa duman sa party 1st District, mauran. Okay, ingat-ingat na lang po tabi sa mga kababayan ta. Good morning sa Task Force Kalinigan at Kaayusan, mga tugang sa palagos pong pag-monitor. Ani ba ngayang design kan mga kanal, garo ngaya catwalk lang. Kaya na paano tunos. Di ba? Alright. Okay, di duman po sa mga kababayan ta, lalong-lalo na sa mga mahilig pong magpatuwal-tuwal. Landam po nindo. Ang mga helang kan atay, harog po kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis, asin cirrhosis, mga helang na dara kan sobrang pag-inom ng alak o pagkaon ng taba. Tapos ang kaugmahan kundi ka mo magbabago, asin tanganing maugma na tay. Kay puan sabayan nin proteksyong Liver Aid. Liver Aid Cinemarine Capsule, ang Liver Aid Cinemarine Capsule, para sa salud asin proteksyon ka na tay. Ini may calcinemarine na halis sa herb,
natural kay alag, ligtas. Ang Sinamarin kan Liver Aid, antioxidant na probado na epektibo sa pagtao ng proteksyon. Saral daw na pag-inom kan Liver Aid, pwedeng mapugol o mabawasan ang danyo sa atay. Kaya epektibo man ang Liver Aid sa pagpugol sa paggubag kini. May bisyo man o wala, mahilig uminom mo dahil, mas maray na sabay ang Liver Aid, Sinamarin Capsule Oral daw. Para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya liver lovers, mag-Liver Aid na para sa baskog na atay. Ang Liver Aid Sinamarin Capsule, mababakal po sa mga pangenot na botika o drugstores nationwide. Bueno, mga tugang, magbabalik po kami sa iba pa natong mga istorya. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Liver Aid Sinamarin Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Boss, ready na yung crane at truck natin. Di ba natin matamaan yung linya ng kuryente? Hindi naman. Mas mabilis kasi dito pag dito tayo dadaan. Oops! Sandali lang mga sir. Alam niyo bang bawal ang gagawin ninyo? Ako si Linoy. Kapag nadikit sa linya ang mga gamit o sasakyan ninyo, pwede kayong makuryente at mamatay. Maaari namang masira ang pundasyon ng tore kapag naghukay kayo. Kapag nakakita ng ganitong gawain, i-report agad sa NGCP Tip Hotline sa 0917-847-6427 o 0918-847-6427. Isang paalala mula sa NGCP. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Panatag ang loob na bukas nanamnamin ang tagumpay. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Drink responsibly. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao, Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magiribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin baretang agraryo. Yolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy!
Vitex Segundo L is the generic name of Plemix Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatid ng PhilHealth ang mas pinalawak na primary healthcare package para sa lahat ng Pilipino. PhilHealth Konsulta. Magparehistro na sa pinakamalapit na konsulta provider para sa inyong health risk screening at konsultasyon. Maaaring maka-avail ng mga gamot at laboratory test batay sa rekomendasyon ng primary care provider. Pumunta sa aming official website www.philhealth.gov.ph para sa mga detalye. Konsulta ka na. Naghahanap ka ng kabalikat sa asenso at taman ang urig mo asin mag-asenso ang negosyo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauwag, serbisyong totoo, produktong garantisado. Ang Uno Plus asin urig mo, ang gabat na gusto. Uno Plus matabang sa imo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauwag. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Ginhawang araw, Nay. Ano pong sa inyo? Hi, eto yung kailangan kong gamot. Kasya kaya sa budget ko? Imbis na branded, I recommend Actimed. Actimed? Opo, Actimed. Quality generics na singbisa na ng branded, may up to 85% savings pa. Laking tipid! Yan ang ginhawa sa bulsa. May ginhawa na sa bulsa, recommended pa ng pharmacist ko. Actimed Quality Generics. Mabibili sa Generica Drugstore. Tara na! Ginhawang Generica. If symptoms persist, consult your doctor. Isang pangalan singbisa ng maraming brand. Actimed Quality Generics. Dimples Romana po para sa Ginhawang Generica. If symptoms persist, consult your doctor. Anhapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Alright, mga tugang, balik po kita sa programa. Ganyan pong aldaw na in Friday. Napakarang po ni BP Henry. Kita ko namang iribanan si Papa Mar po ini hanggang 9 o'clock po kita. So, diwan sa mga kabarangay ta. Ingat-ingat sana po, perming ice to the ball. Ayan, salamaton man mga tugang sa mga kapulisan. Kasubanggi, madaling araw, nagagi kita niya, raon sinda dyan sa tinampo. Yaon sa mga strategic na mga lugar, naka-duty. Mga mag-alaunang madaling araw. Diyan sa Rawis, may nahiling po ako. Tapos, diyan sa may Ayala. Diyan sa may Kanto Kang sa may Buonot. Duman sa Harani sa may Dunatan. Naka-duty. Maski mga matanga na, madaling araw na naka-duty pa. Iyan po paano ang kasuguan. Di ba? Na ang mantra daa, mga tugang kang PNP. Dahil na ngayon doon kami paghanapon sa police station, tayaw na kami sa sendong mga cellphone. Tumawag sa 911 at sa loob ng 5 minuto darating kami. Get you gano'n luha. Yeah. Di ayos. Dawan sa mga kababayan tayo na yan ang mga sistema pungunyan kan mga kapulisan, sinarado sa mga community precinct, assistance center, yung mga sipak. Pagkatapos yaon sinda dyan mga tugang sa tinampo. Dapat may visibility para daw makabalik ang tiwala kan tao sa kapulisan. Yan. As in, makapagserbi. And ganyan po na may maraot na panahon. Yan man ang tugon mga tugang ni Regional Director Police Brigadier General Nestor C. Babagay Jr. na maging epektibo sa mga koordinasyon mga tugang. Hangon niya na may maraot na panahon, coordination sa tuya po ng mga municipal disaster risk reduction and management council pati sa city at sa probinsya. Yan, tataruang tuwang ta. Ang kapulisan ngunyan pag may mga arok bukang pati ng BFP, Philippine Coast Guard, pag may mga siniganing emerhensya, nyaraon po sinda. Talagang ready mga tugang para magtabang.
Di duman sa mga kabarangay ta, pag-arog ka ni namin, miss ko si Dr. Cedric. Kunya na kasi Dr. Cedric na po duman sa kunya. Matagaran opisina ni Dr. Cedric. Halawig na. Halawig na. Maduman siya sa Legislative Office sa Manila. Tapos nagdi sa Legislative District Office sa 3rd District. Tapos sa mga opisina di ba? Ayan, good luck po tabi Doc Cedric, sa imo po ng mga endeavors, mga tugang asin sa mga speaking engagement representing Congressman Adrian Salceda. Ayan. Alright. Duman po sa mga kababayan ta, mga tugang, yun na po yan ang sitwasyon ta. Dahil na magparataragas-tagas ang payo. Yan. Pag adalan tang maray, yun ang pinaka-the best ta. Midbidon ta. Ang mga hazards, mga tugang na yaon sa tuya pong palibot. Tangani po na dahil iyan maging disaster. Pagabutang aldaw. Pag kita nagpabaya. Diba? Dapat aram ta yan. Tanganing aram ta kung anong dapat natong giribuhon. Diba? Sa mga tagabangan tabay, ang sabi nga ni kayan mga tugang, ang sakuna ay walang panama sa taong nakahanda. Yung ganoon mo. Kaya duman po sa mga nag-aabang, mga tugang, dapat po na maging makunyang kita, mapagmatsyag kita. Ayan. Duman sa mga kababayan ta, mga tugang, harayo na sa kunyan, harayo na po so bagyong krising, naka-arungan na, mga tugang, sa mainland Cagayan, asin Babuyan Islands. Yan po tabi ang kunyan. Ang sabi na as of 8 o'clock, as of 7 o'clock in the morning, ang sentro kan bagyo na si Krising, pigkakarkulong nasa 250 km east kan Tugigaraw City, Cagayan. 17.5 north, 124.1 degree east. Yan po yan tabi adi. And then iguanang tropical cyclone warning signal. Duman po mga tugang sa sa Poon sa Batanes hanggang sa Ilocos Sur, sa may Sinait. And then signal number 1, mga tugang, wala na sa kunyan, wala nang signal sa Bicol, wala na signal sa Bicol, nawala na sa Cam Norte, nawala na sa Cam Sur, nawala naman so di mabiyay na sa barko. wala na so signal sa Catanduanes as of 8 o'clock. Di ba? As of 8 o'clock. Takasuba ko sinuspindir po sa biyahing 6 takas 8 o'clock. May kunyan, may signal number 1. Pero ngunyan, mga tugang hinali na, automatic bagyan pag nagsignal number 1, dahil iruan yan. Pero yung tawara na, dahil nadigdi sa sa pinaluwas mga tugang na Cyclone Bulletin number 10 kang Pag-asa as of 8 o'clock in the morning, wala nang signal sa inman na parte kang Bicol region. Kaya gano'n nag-init-init na, ay salamat na mari. Thank you Lord. Thank you Lord. Tarog ka ng sitwasyonista. Magiripos-ipos na. Ang sa tuya na sa ng perming babantayan permit talaga niyang habagat. Bigla na sa nang uran, makusog-kusog pati mga uran-uran. Diba? Okay. Duman sa mga kababayan ta, halat-halat lang po tabi. Kan nakaagi-baga, nagaparaharapot kon, ano na ngayon sa barangay eleksyon, lawos o dae o iyo. Di ba? Matapos na maipasar mga tugang kang
Kamara de Representantes, asin kan Senado, so mag-inubong nilang version, magkaiba. So kay puha na to karon sa Bicameral Conference Committee. Ayan. Para maging enrolled bill. O di, nagkasundo sa duwa, sa primero baga, so gusto kan Senado, 4 na taon. So gusto man kan Kamara, 6. Nag-meet halfway sila, nagkasundo, 4 na taon ngaya. Di yun na ito sa napagkasunduan. Si submit man sa nakanakaaging aldaw, mga tugang sa Office of the President. Iyo. O di, upon submission, kapag nireceive duman na mabilang mga tugang kan 60 días na kundaian aksyonan kang presidente ngaya i-veto, ibalik, o ibasura, tinukawan niya. Pag 60 days mga tugang na dahil niya inaksyonan, maglalapsin tulo, yan ang mangyayari. Di ba? Pero kung halimbawa, within the period, kan 60 days, inaksyonan niya, kung i-veto niya o inaprobaran niya, di yun na yan ang mangyayari. Sa ngunyang pigagadan ng komento, mga tugang, so, Commission on Elections. And then sabi ni Chairman Garcia, nag-submit na ngaya kami, kan kasimbagan miman, kan samuyang mga comments. Although nga nakapag-preparar kami, pero hindi may mga kunyan, garo sa iyang payag, it seems na pabor siya na i-postpone. Garo ngaya ang preparasyones, kunyan sukob ngayang marayta. Disyembre ang masunod na eleksyon, Oktubre may eleksyon mga tugang sa Bangsamoro Parliamentary. Yan ang garo pigi sisirip man pati kan ibang masyado yan pigsirip ninda. Pero talagang kunyan aksyonan da po ang presidente kung ano man ang sa iyang mahiling. Kung masunod siya duman sa kagustuhan kan sa iyang tugang na i-postpone yung eleksyon sa barangay o dai manindugan sang ilawos na iyan tanganing makapamili ngayon sa mga tao ki mga dapat na magturukaw sa barangay tapos ibang saraw asawa na. Taday man ngayon naginibo. Maray sa nangyay sumay naginibo talaga ta. Kung pwede pa sa nangyay, no pag-aralion ngayon dyan na magtapos ang termino. Kaya lang may mga batas po na, may existidong mga batas na pinagsusunod. Kaya po yan, may eleksyon kita. Okay? Alright. O di, abangan ta, ining kunyan. Ining mga paghiro na ngunyan, mga tugang, talo yun na ini na talagang nariparo kan iba na dapat yung baguhon ang Omnibus Election Code. May nagsulong na sa Kamara, sa Senado. Si Manay Aimee, nag-file na po ng Omnibus Election Code, mga tugang, para ibagay sa presenteng panahon. Ayan. Bago niya nindo po tabi ang kunyan, qualification. Bago na sa nang able to read and write, sana may tinapusan man. Tapag ma-apply ka nga ng trabaho, gaypuan mo ng 4-year course. Di ba? Gaypuan mo ng diploma. Pero pag bugol ka rindag ki gobyerno, basta you know how to read and write, you're a Filipino citizen, tama ka sa edad, pagkatapos rehistrado kang butante, kung saan na mga kandidato, fight ka na. Maski na ka nakatapos ng ano man na kurso. Yan, sana, no? Pagkatapos sabay nila sa karampanya na ang kandidato magdeposito sa gobyerno kang gagastuson niya. Nganing, maiwasan ng overspending. Ay, mangyari. Bueno, dugangan tayo ng istorya mga tugan. Si Paring Jomar, binasa linya man. Pade, good morning, tabi. Please come in. Hello? Yes, go ahead. Kung nga daw di ako monitor sa cellphone. Ay, pangyari. Daing talkback. Ayan na, igwa na. May talkback na. Sige, go ahead. Roger, pade sa mga dagdag na bareta, kasararoon ang mga department heads para sararo man ang direksyon kan sa indang trabaho. Ini ang saro sa mga trabaho kang city administrator. Apuera pa sa iba. Sigun kay City Administrator Leroy Verses kan Tabaco City.
si Berses iyo an hinapot kan mga miyembro kang sanggunian panglungsod kan tabako durante kan naghahagad ini kang concurrence kan sa iyang appointment kan nakalisnal daw bilang city administrator as sinabanggit kan mga konsyales na nakapagsilbi nin halawig na panahon bilang provincial administrator si Berses and basado sa eksperyensya niya ano ang mga plano niya managibuhon digdi sa tabako bilang city administrator. Ipinahayag ni City Administrator Berses na mayormente saro sa sayang mga dapat na sikasuhon, iyoan masiguro na ang mga programa kan lokal na gobyerno kan tabako, iyoan ma-implementar nin matanos and saro sa paagi kayan, iyoan inganyar niya ang mga department heads na maging saruan direksyon pati duman sa mga programa na gusto kan lokal o gustong implementar kan lokal na gobyerno. Apuera kayan paringmar an saro pa sa saiyang kumbaga misyon para maging efektibo na city administrator, iyo an pukawon ang mga empleyado iparumdum sa sainda na sinda mga empleyado na nagsisweldo sa tawo. As in, bako sa nang sabiho na empleyado kang City Hall, kundi gibuhonin da ang trabaho bilang sinda iyuan servidor man kan publiko. Sigun kay Berses na reawakening ang term niya digdi. Matindi. Nahiling niya ini, nakaipuhan ini. Oo. Kan sumaghali na siya sa pwesto bilang provincial administrator 10 years ago. Sigon sa saya, pagyaong kakangay sa laog, dahil mo nahiling ang diferensya. Iyo, siyempre. Naong ka sa laog. Pagluwas ko ngayon, nahiling niya. duman ko nahiling ang diferensya sa laog. Kumbaga, kana sa laog siya, nakamicro siya. Kanagluwas siya, nakamakro. Naka-zoom sa kana sa laog, gunya, naka-wide na siya. Nahiling niya. Nahiling niya. Kaya iyan ang saro sa kinakaipuan. Sabi niya, kaipuan niya, pukahon ang mga empleyadong ini. Na bako sindayaon dyan para magservis sa politiko, kundi magservis sa tao. Iyan. Natana kung isa puso lang talaga sa kaisa-isip, asing gibuon i-practice itong panunumpa ng lingkod bayan. Dahil kitang problema pa rin. Nauna dumang ka, boss? Ang mga dapat na gibuhon ninda? Iyo baga. Kundi garo ngayon, di pisiro. At least man lamang duman sa mga nasaysay duman, at least kada taon ngayon may mabawas na saro. Adi? Oh. Ang piga para ano diyan kan iba duman. So ano ini? So ano man daw sinarabay-sabay pa man na di ako magsabay sa katiwalian. Kay paano magkatuwa? Iba magkatuwa. Uy, ang pahayag ni City Administrator Leroy Berses. But to reawaken all of us that who are working in the government. Because it is my experience that when I step back from the public service, then I can observe. You cannot observe if you are there, then 10 years ako nagano. So we have to be reawakened. And maybe that is inutang ko na sabing contribution, ano? So we have to reawaken all the city government employees that we have a serious business to do. Because from the mere fact that we are here, we are having our salary from the people, not from any private individual, and our boss is the people. So, makung karaw-karaw po ang naangyaon dito sa tuya. So, si City Administrator Leroy Berses. Si Berses tabi pa de. Administrator man dati kang sa indang mga negosyo sa pamilya. Okay. So, ospital, so eskwelahan. Nahapot man siya, tayo daw hindi ngayon mag-conflict sa imo. City Administrator ka man. In the very
first place ngayon, dayan magka-conflict. Ta iba man nga ang padalagan sa pribado, iba sa gobyerno. Ikadua, sarong taon na ngayon kung bakong administrator, ako na ngayon presidente. Na-promote na Pero pala. si Chief Executive Officer na ata siya eh. Na-promote na pala. Kaya pala, di man ngayon at all times, nanyaon ako dyan. Oo. Ayos. Yan pa de. Mga pahayag kan bagong city administrator kang Tabaco City, Jomar Bien, DCGB. Thank you very much, Maring George. Ayan po tabi ang mga dugan natin mga impormasyones. Yan, Sir Leroy versus City Administrator, mga tugang kan Tabaco City. Tugon sa mga empleyado. Tama po yan, no? Actually, kung talagang sunodun lang talaga nga ni. Kaya bagay ang pigpapareset nga ni kada flag raising ceremony. Pagkatapos kang panatang makabayan, sinusunod-sunod so panunumpaan ng lingkod bayan. Di ba? Magayon nun ang nakapalaman dyan. Pero habang oral daw o kaya Sorosimana, lunis-lunis ng pig-recite, di pa napiperpe. Di ba? Yan, mga kabarangay natin, magsilbi sa publiko. Iyan po ang nagkapasildo sa indo sa bagay sa ng pigbabayad na buwis. Mga nupugman nga kita. Ngani ngayong makakunyang kita, makaabandi kita. Alright. Mga tugang, may mga yan, may mga hapot pa, manungod mga tugang sa mga plate number. Ay bagyan na lang po kamo sa LTO, tatapos na sa indang mall caravan. Diyan na lang sa mga district office kan LTO. Yaon dyan ang mga plate number, particular sa motorsiklo. Ito baga na ang mga rehistro, mga tugang po 2017 pababa. Iyan sa mga backlog, mga day nagibuan iyan tamay so nag-supply kay ito na reklamo garo. Napinjente. Pati nga na, kung nadamay kaan, nakuha ko pa man sa plate number may sa motor. Kansarong aldaw. Tapos ngunyan, iyan ang mga pangapudan. Kung green pa ang plaka mo, dapat salida na yan kan standard. Okay? Tapos may higpit ngunyan ng LTO na magrekisa. Igwa na ang nagrelos ng mga peke na plate number, may mga nagkadarakop na nga niso si IDG na mga taga-Laguna gano'n ito naggiribo. Baka ngaya kon may gumamit sa endo sa Bicol, ini ngaya pipasabot mo na magkakaigaw ko may mga checkpoint para magrekisa ka mga plate number kung yan ba tunay o bako. Di ba? Pag napatunayan ka mong naggamit ka mo kan peke mga tugang na plate number, baka mapinaran ka mo, mamultahan ka mo tabi, may inconvenience pa yan sa indo. Kaya, maray na susadyusan sana. Magdiyan ka mo sa kung daing restro, magparistro, tanganing mas maray kong ang pagdaralang kambikulo, tranquilo. Registrado sa motorsiklo, o sa bikulo mo, registrado sa driver, kumbaga updated ang lisensya. Pag taga iling-ilingon day pagparakag sa nasa wallet yan, minsan, yung bagang lingaw day ugali. Sige sa ng kada drive mo, tapos naaraman mo na sa nakan, chinikpoint ka, naraman mo na, expire ka na pala. Ang total ngon yan, aloy na po mag-expire, diba? 10 years, na? We were granted 10 years na, mga tugang kang kang driver's license. Pagkatapos, dainan ning mga kung ano-ano pa. Ang kay Ponsa naman, ingatan mo, iyan na lisensya mo. Na day ka magparabal, karta baka bawiun yun sa mo na 10 years mo. Balik ka naman sa dati. O kaya naman, ingatan mo, dahil mo magparakag sa wallet, wag kagkakisiparadong panglagang ka, yan tangan, hindi na tutupi. As hindi na dudumog. Ayan po, tabi. Para duman sa mga kababayan ta. Tangani, mga tugang na pag-abot kang oras, talagang
maging masaliwanag, as in maayos naman ang sa tuya pong palibot. Okay? Alright. O, paano ini? Papa Mar, mainit na bagata na suspindir na sa klase. At ang iyan nga naman, Jake, gusto mong mapundo yan magparauran, sumispindir ka kay klase. Ano na tayo? Ayan. Mga kababayan ta, basta tig-ururana na, magkakaigwa po ni mga paglubog-lubog ang nagkamera po mga lugar. Kaya baga, digdi po sa tuya, siyempre, ang Legazpi, yun na po yan. So, ano yan? Pigapod niya ito na below sea level. Kaya, may mga areas po talaga na, ano yan, lumulubog talaga. Taday ta pa man na papapangsyonar kimaray so pang surop baga. Di ba? Sa magiganing ang Naga City, di ba? Ang Naga City, nailing ko itong, ano yan, naging pahayag ni Mayor Leni Robredo, former Vice President of the Philippines. Ngunyan siya na pong alkalde kang Naga. Na sinda sa Naga, tabi na ba man ka nagkaaging mga simana. Nagpaplano na mga tugang na magpagibo ning ning garo fund, retaining fund na dumango na isasaray mga tugang so mga mga tubig uran dumantitiripunon ngo na ta day nga yaki kaya mga tugang kan mga existing na kanal. Ay, ligod yan bang nagbasa na nagbuburok-burok yan kung na may bulak-bugak sa irarom. Naasin ako dyan pag nagburok-burok doon, kung na may igwaning burabod sa irarom, nagburok-burok po yan hali dyan sa kanal. Duma nag-iisip naman kaan, di ba kayo yung man sa mga plano, ewan natin, I think, yun po yan ang pwedeng gibuhon talaga na bago iluwas, palit-diit, tanganing di mo overwhelm ng mga kalita sa radit. Sabi ni Andy Kasubago, ani ba nga niya, garos na nga katuok. Magagiwa kang drainage. Iringon mo nga, una mong nga, dakula ko nun, fingin sa laog, sa dayo taon, tulos, di ba? Ayan po siguro, mahiling, ang kung paano ba yan. Ang sabi nga ni Kansarong study, na kaya nga kita nagbibara-baha, basta saan nga kita giribo, dito nga pigyaadalan, dito nga feasibility study, kung iyan na itong gigibuo na kanal, mga tugang will be viable for the next 10 years or 20 years. Diba? Estudyante lang nagtararam kayan mga tugang sabi nila. Okay? O paano, mga kapatid, oras na to, alas 8:33 na po ng pagkaga. An oras hatod sa Indokang Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magkiribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin baretang agraryo.
Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan, asin dagdag na konvenyensya sa saindong gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin nanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Ang BDO permingyaon para sa Indo. Magdeposito tanganing makaipon. Mag-apply nin loan para makamtan ang pangiturugan. Magbisita na sa pinakahararing sanganing BDO o BDO Network Bank kung Hunyo 2 sa Hunyo 18, 2025. Inhulita sa BDO, we find ways. Terms and conditions apply. Promo runs June 2 to July 18, 2025. DTI Fair Trade Permit Number R0508 Series of 2025. BDO Unibank is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. www.bsp.gov.ph. Deposits are insured by PDIC up to 1 million pesos per depositor. All rights reserved. Tara na Bicol! Makisaya sa BDO Fiesta on July 19, 2025 sa SM City Legazpi simula 10 a.m. to 5 p.m. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice cut ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, skinless at tortapa. Isabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Kadako labnaw moment sa trabaho? Importante na may kasangga sa tungka asing stress at waldaw. Kaya piliun ang malalauman. Ikape mo na yan with Jim's 3+1 Coffee Mix na may plus ingredient na Korean ginseng para siguradong feeling alert as in feeling energized ka. Plus na plus talaga ang Jim's 3+1 Coffee Mix with Korean ginseng. Mababakal ang Jim's 3+1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada, supermarkets, groceries, convenience stores as in drugstores sa indung lugar. Jim's 3+1 Coffee Mix. May plus ka sa life. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambal po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Tuhod, siko, baywa, aray! Paglaging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw.
Mabibili ang Artesin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Artesin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng Artesin. Ang Artesin ay undenatured type 2 collagen at metosulfonol methane supplement na maaring makatulong protektahan ang kaso-kasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kaso-kasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng Artesin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kaso-kasuan. Mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang Artesin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao, Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Panatag ang loob na bukas nanamnamin ang tagumpay. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Drink responsibly. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Anhapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Yan. Nakasarado ang grifo. Ang atugang. Ayan. Si Papa Mar po ini sa mga rampo ni BP Henry. Yan. Iribaran kita. Madali na. 15 minutos na lang. Babay na kita. Hello kay pa ding June Bornilla. Borny John. Good morning dyan po sa Tabaco. Kayo man kay Jay Balizoro. Good morning. At kay Sir Homer Realista Lola. Bueno, dugaan ito mga istorya. Nasa linya na. Ready na mga pag-iriban niya ito. Mga tugang sa Mega Force Patrol. This time, Joshua James Bino nasa linya. Joshua, please come in, Joshua. Yes, Sir Mar. Good morning. Good morning sa mga palatay. Sa dagdag niya itong pareta. Igadalan mo niyan sa paagining sarong ordinansa sa Sanggunang Bayan, Candaraga, Albay na dapat mas ma-implementar na ang gabos ng mga establishmento sa Kopka na Daraga Albay, igwa Sir Mar ng special na linya, special na counter para sa mga senior citizen, mga bados, at yung mga person with disabilities. May priority lane. Ta nariparo
partikular na ni Konsyal Attorney Ayan Makasinag na may sarang opisina di gobyerno, Sir Mar, Oh. na biriyo-biyo, super akomodar, and mga kliyente tabi, Sir Mar, and may mga iba man na mga business establishment sa Daraga Albay na kumbaga wala nin separadong linya para sa vulnerable sector. Iyo, dapat igwa ka yan. O dyan nga ni siguro ka lang kung masira mo na tinapay sa SM. Paglilos ko na sa ID ko. Automatic. Automatic. Kaya dahil sa nariparang ayan tabi, Sir Mar, nagpasar ni nasarong ordinansa si Attorney Ayan na Makasinag. Hello? Yes, go ahead. Na po doon, priority service counter for senior citizens, persons with disabilities, and pregnant women ordinance of 2025. Nangugunta, Sir Mar, na mga provision as in ang paliwanag mismo ni Attorney Makasinag. Ang provision is actually mabugsak si mga staff na ito ang mag-asikaso kang senior citizens, pagkatapos pregnant women, tapos PWDs. In other words, kung madyang ka, dumantulos malinya, dahil na mahalat na masarabay pa duman sa kadaklan na naglilinya baga. Sa nahihiling ko paano dyan sa RHU, so mga senior citizen, tururango na, yaong pa lilinya. Kung igwa kita ka ini, automatic, immediately kung yaon sinda, i-serve tulos. Sa iyo ini, kaipuhan man talaga kang sa atin ng mga senior citizen, PWDs, pagkatapos sa tuyang mga pregnant women. Ano na po status nito sa SB? Actually, nakapasara na yan sa first reading and syempre sa susunod, big-repair na yan duman sa Committee on God, Women, Senior Citizen. Makondok naman sila tabi kay committee hearing kasabay man sa Committee on Laws. Kung daw ni Attorney violation, na may existing law na bagay dapat tigwag yung mga special rates for seniors pregnant. Tama tabi yan. Ang nasa batas, so sa expanded senior citizen, dapat tawan sila tulos. Immediatamente pagpansin. Pero dahil paano kaya nabubugtak duman na dapat magbugtak ng mga special lanes, individual na mag-assistir duman sa mga PWD senior citizens. Ano pong establishment ang sakop natin? Ang sakop na yan, siyempre, ang mga restaurant, aramuman sana ang paglinya baga. Kung kikitantaan mga ang Jollibee, McDonald's, wala dyan special lane sa mga senior citizen, PWDs, na required talaga yan actually kang batas. Dahil ko sindang priority. May priority lane dapat. Dahil man yung pigsusunod. Pero kung i-implementar na yan, hindi sa Banuang Daraga, ining mga establishment na ini, ang sarong penalty kaya, revocation kan business permit. Na kung hindi ka kan magtubod, marirevoke ka sa imong business permit. Although, yan sa batas na yan, sa ordinansang yan, susunodun mo ang prosedimento. May first offense, second offense, then third offense. Sa government establishments po, ano ang sa government establishment, pwedeng masubject sa administrative sanction. Dahil yan, pwede yan i-consider as misconduct or even abuse of authority. Dahil sa batas, yaon dyan nakabuktak na dapat sunodun niya. sarang isa na lang po. Ayan, sabi, Sir Mar. Iba man talaga pag torni ang nasangat kiko niya na day. Terming may angkorahing batas. Pero tama ito na kung nigwa man ng existido ni na national law, yung madaptar ang ang lokal na gobyerno para maging specific ang ang implementation. Tama yan tabi Sir Mar, buda kumbaga nahiling pa na additional duman na provision. May nakadesignar ng staff. Yeah, may tawo. Sa mga may tawo na halimbawa sa mga government office na iyon kumbaga automatic dapat marikas makomodar sa mga pregnant PWD buda mga seniors. Correct. Ayos. So, Very good. Sir Mark, na dagdag niya itong istorya, digdi sa Daraga Albay, Josh Pabino, DCGB. Thank you very much, Joshua. Lipat kita mga tugang kay Chief Jimmy na salita. Chief Jim. Good morning, Chief.
Director. Yes, maray na yes. aga. Maray na aga tabi, Direk. Na ko digdi sa site na tutugdukan kaning modernized Ligaw City Police Station building. Gilid sa nananggad ini ibong kudal kaining LTO. Dikti sa Barangay Santa Cruz sa Ligaw City. Ay, dyan man sana. Dyan sana ang taraning. Taraning sa nini, kung nali ka sa Legazpi, left side ka, going sa Albay PPO, sabi Ayo. Director Mar. Ngunyan, sa insinda nakadesignar ang PNP? Ang PNP quarter at present, kung going kang Naga, pag ini sa Ligaw, adjacent man sa nakainitabi Director Mar, ibong ka sa Tinampo. What I mean pa yung sa City Police Station, sa naka-allocate yan? Anong allocate? Yung sa yung City Police Station kan Ligaw. Oo. Hain iyan ngunyan sa presente. Ari nang pigahapot mo ining bagong itutuglok o suluma. Suluma uni sa kuan kataning kan haros sa turo gudi ni kan City Hall. Okay. Ngunyan nasa gilid man ni ki kuan ki Tinampo. Adjacent man sa na maibong kay ni digdi sa location ko ngunyan. Maibong ka duman sa ibong na Tinampo. Okay. Pagkatapos may crossing pasiring sa sentro, maibong ka pagiraray duman sa sarong Tinampo. Iyon na. So presenting headquarter police headquarter ngunyan. Magayon. Ngunyan mga 100 meters sali digdi sa may LTO o hindi digdi sa tutuglukan kan na bagong modernized. Dahil kung masabutan tanata modernized ini, ngunyan ko sa dadalang modernized building kan PNP building. Pirang history yan? Pirang history? Dahil ko pa nahiling supersto. Actually, dahil ko pa nakuan, dahil ko pa nakakahuron sa rapide. Dahil pang perspective na naka-pasking. Dai digdi pers igwa uto arayo ayo to arayo da director standard ini aron so magdigban sa nadigdi sa mga bagong building bagang pagpatugdok. So may rooftop para pagtipon-tipunan man nila. Very good. Magayon ini ngonyan sa mahil kung nakahampang ka sa Albay PPO. Mga 100 meters Albay PPO ang distansya na ay ang location ka ng Albay PPOs. Sa likodan ka nito, malikod ka Director Mar, Tinampo naman na going sa Piudoran. Ayun, pagkatapos itong sa inutan, sa likod naman ka ng Albay PPO, Tinampo man ito, pasiring man sa Piudoran. Kumbaga nasa strategic lang na Tinampo ini. Kumpara digdi sa presente, na nasampangan sa nananggadan sa indang aagihan sa likodan kay ni City Hall na tabi Director Mar. Maliwalas digdi tapos may kabaasan digdi sa inutan magayon perting na lugar ini para sa pagbugtakan kan na modernized building para sa Police Ligaw. So ngunyan dai pigahalat si Mayor Nando Gonzales tayo na sa printera, mga litrato digdi pagkatapos si Police Brigadier General Nestor Babagay. Pero sabi dahil man maabot si RD, may representative digdi so DRDO nadangog ko sa bago pinag-acknowledge a certain Police Brigadier General Gayo. So si PD Julius Anyo Nuevo, dahil ko pa, pero nadangog ka na ko sa bagong pig-acknowledge, dahil ko lang na tatanaw pa, kalag-kalagon ko Director Mar, kung may oras ka pa dyan, isalang niya to. Si Mayor Nando wara man padigdi nag-abot, pero piglao man na mag-abot digdi. Tan pa kay background, data background na nako akong information, gari dinonate ini kan LGU Ligaw. Ayun. Na lote, and then itong subabayaan na police headquarter, gigibo na ano ni Super Health Center ni si PD nakaranihon ko si PD taday habang day pa nagpo-contact advantage kita tabi Director Mar. Sandali lang karanihon ko. Hello PD, good morning. Hi si PD, sa DCGB pa ako hindi pa naman nagsisimula. Si DRDO DRDA. Unahin ko na lang si mo na si DRDA, Police Brigadier General.
Ronald Gayo. Ronald Gayo, sir. Magandang umaga. Sa live po tayo sa DCGB, sa kabilang linya si Director Mardila. Ano po, hindi makakarating, kayo po nagrepresenta kay RD? Okay, live po tayo. Director Mar, si DRDA Ronald Gayo. Hello, Opo, sir. Good morning, Director Mar. Aba, good morning. Ito nga po, nirepresent ko po ang bagong talagang Regional Director ng PRO5 at may official engagement din siya sa Sorsogon, kaya ako ang tinadala dito. Opo. Sir, yung gagawing headquarters diyan ng PNP Ligao. Ba't tinawag siyang modernized? Ito na yung standard. Mas mataas pa sa standard police station. Dahil yun nga, ang mayor ng Ligao City, isa siyang visionary leader. At ito nga, sooner or later, ma-upgrade din yung status kasi ng Ligao City. Kaya inunahan na niya. Ayun. So, kung sabihin yung lote ay donated by the LGU and then yung pagpapagawa niya, yung funding niya para pagawa yung headquarters, galing na sa PNP. Tama ho. May counterpart ho palagi ang PNP at ang LGU sa pagpapatayo ng gusali. Ayun, opo. Kailan yan, sir, sisimulan? Groundbreaking yan and the soonest sa mga susunod na mga araw yung construction sisimulan na. Ayun, opo. Ay, very good. Opo. So, yan po ang yan ang bago ngayon na gagawin. Maliban diyan sa Ligao City, mayroon pa bang naka-pipeline, sir, sa ang probinsya? Dito sa Camarines Sur, may mga ipapatayo rin na mga bagong gusali para sa ating kapulisan. Ayun, opo. Kung hindi ako magkakamali, Goa yata itong Goa. Maganda itong ginagawa ng PNP kasi mabubus ang moral ng mga kasurog cops dahil hindi na sila magiging parang squatter lang. May sarili ng bahay. Tama ho. At magiging motivation sa kanila to do good and to do more. Ayun, apa. Sir, marami pong salamat po sa oras po ninyo sa amin. Mabuhay po kayo. Maraming salamat din ho at magandang umaga. Yeah, thank you so much sa time and very accommodating innings. Ito yung si Deputy Regional Director for Administration Ronald Gayo. Si PD, isa lang natin. PD, magandang umaga. Si Police Colonel Julius Anyonebo. Unang-una, isang magandang proyekto ito, sir. Dito naman sa lungsod ng Ligao. Ano pong kwan ito? Ang lupa, dinonate ng LGU, Ligao City? Si Mardila po sa Angkor. Hello, Sir Mar. Hello po, sir. Good morning. Apa. Naaga po. Congratulations po. Mayroon naman tayong bagong bahay ng mga pulis dyan. Opo, sir. Actually, sir, ito ay isang standard na tulad na sinasabi ng aming BRD ni General Gayo. Ito ay isang standard na building para sa kapulisan. Pero matawag natin itong modernized Ligao City Police Station building. So ito ay donated, yung lupa ay donated by the city mayor. So ito ay groundbreaking po ngayon. I wish ay ma-start na po. Kasi parang nagkaroon po ng agreement na yung previous na station ng Ligao will be turn over na ulit sa kanila sa So ito din kaya dinonate yung lupa to at sila na rin ang nag-project nitong building ng bagong police station na Ligao. Ayun. Di maluwag yan. Mayroon ng parking tsaka makakabuelo yung mga kapulisan natin dyan. Opo. Actually, sir, kung titignan natin talagang malaki yung lugar, may parking, not like yung present na kinatatayuan nila, yung mga mobile natin naka-illegal park sa labas. Hindi magandang tignan as law enforcer tayo. Opo. Na tayo ang mag-violate ng ganong violation sa magandang opportunity yan PD para matrim yung ating mga katawan. Opo sir. And besides, malapit po sa PPO. Yeah. Kumbaga lahat ng government agencies nandito LTO, nandito yung bagong ginagawang building ng DILG. So
Definitely talaga kung magandang proyekto na dito sa lungsod ng Ligao. Yes pa. Apa. PD, maraming salamat po. Mabuhay po kayo. Po, lagi po kayong welcome sa amin dito sa Albay PPO, Director Mar. Maraming salamat din po sa suporta niyo sa kapulisan ng Albay. Maraming salamat po, Director Mar. Thank you very much, sir. Good morning. Okay, so yan. Thank you so much sa PD. Si PD Julius anyo na ibo tabi Director Mar. May habol ko ta na ako nga po ta nag-command conference na so bagong RD. Kung anong tugon. Ano? Di bali. Ay ano mo na lang. Sa sunod na lang. Very busy na. Jeff James, nasirip mo pa dyan si Congressman Didi? Wala man digdi si Kong Dyan sa Ligaw, nasirip mo dyan? Dahil man. Pag na-contact mo, kung i-congratulate mo, tas batas niya na gibuhon na protected area ang Masaraga, pirmado na ni Presidente Bongbong Marcos. Iyo. Barita ko rin gari nasa travel. Ayan, okay. Sige, kaya po naman yan. Sige. Okay, so yan tabi Director Maran sa tuyang pagtugay kay digdi. Waiting na lang gari may kuan pa, may misa, banal na misa. May inagabot na digding ali sa simbahan pati sa mga oras. Hindi ko panailing wala ko na po pang programa agad ako taon-taon. Okay. Anyway, so yan tabi Director Maran sa tuyang dagdag na impormasyon ali digdi sa Barangay Santa Cruz, Ligao City. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you, Chief Jim. And that ends our program, mga tugang, for today. Mayroon pa akong isa na tulo na nabasa ko. Saro pa. Alright, mga tugang, ang mga helang kang atay, harog kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis asin cirrhosis, mga helang nadara kan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon nin taba. Tapos ang kaugmaan kung dai kamo magbabago, asin tanganing maugmaan na tay kay puwan sa bayan po nin proteksyong Liver Aid. Liver Aid Silimarin Capsule, Liver Aid Silimarin Capsule para sa salud asin proteksyon kan atay. Ini may silimarin na hali sa herb, natural kaya ligtas ang silimarin kan Liver Aid, antioxidant asin probadong epektibo sa pag-ibo nin proteksyon. Sa oral daw na pag-inom kan Liver Aid, pwedeng mapugol o mabawasan ang danyo sa atay, ka-epektibo na ang Liver Aid sa pagpugol sa paghubag kini. May serbisyo man wala. Mahilig uminom o daing, mas maray po na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule oral daw. Para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya Liver Aid lovers, mag-Liver Aid na para sa baskog na atay. Ang Liver Aid Silimarin Capsule, mababakal po sa mga pangenot na butika o drugstores nationwide. Bye-bye! Pre, makinig ka muna.